Don marli, reels kelang me chethan si jok toli. Vangbom vangbom pen itum non dak Dima Hasao district anang lailo ho. Don marli, vangbom vangbom pen non dak hadi ho, Rokdak hadi vang lailo. क्या बोला तूने? Me chine Rokdak. Adim Rokdak langmepik an. Oh, jo. Reels kelang me hadi, mane langmepik. Oh, oh, oh. Turulop, turulop. So guys, finally tunnel alo nangdodetlo dei yo. Hello guys, welcome back my YouTube channel Ananti Vlogs. Kardom same kardom don marli, mesen san langbo. Aji dingpiklo neli YouTube video ka-upload le. Mane methang ta hadi okpran me-oi lapen asapso problem chat ma hadi aji dingpiklo yo video ka-upload longle. Amatsi pini lapu ako apor chelong pen hadi don marli. Mane unplanned trip pu ason yo. Sena itum la title thumbnail lang medam chinta hai pona si dai ma. Nelitum dami Maibang tunnel anjui dai pu chu aphrang ta damlo, non ne second time pu, la sena itum la first kedam apot lang la lang pute lang o, link description along dolo, dak cheng o theklongpo. Jo. Non dak four lane anang lele ho, vangbom vangbom pen hadak pen tovar hainovik amatsi neli non dak pensi start pon thulo vlogs abangke. Lasi pini sitame interesting pik don marli, a-views kadokave langmepikpik an, sining lang noi kecheng men kejut an sitame paklang ponpo. Non dak anang le ke 10 ho. Hem pen nangbar netum 9 adap aphrang pen vang pulo sitame un-e chetlo. So ingsamdok amatsi, thurlang chinglu yan amatsi. Yo. Si non dak pen damthupo, gari tame pangsam longjin. Yo. Dei. Asa dak palepo ekdom nangpaklang ponpo. Kan si langme ma. Dei ante nanglang bomoi dak pen bar thupo. Don marli, reels kelang me chethan si jok toli. Vangbom vangbom pen itum non dak Dima Hasao district anang lailo ho. Yo. Weather langmepikpik an yo. Dima Hasao district an don marli non abangke. Langmepikpik an yo, ekdom. Nelitum abangke pachat o tarali pia di mane lapu. Bom bom photo hai chili bom bom. Bom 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 sonjali yo. Pale ke pale pale na tunnel lang ke. Kadam pajo ya le. Pachat pachat ni. Don marli nelitum vangbom vangbom pen non dak bank anang lele ho. Dima Hasao district anang lut-et pen dak bank an ho dak. Ne dak ida pen vang amatsi alom so kesang le yo. Gari ta engine pangsamlo, non dak pen damthupo ke. Ni photo ta chitili. Cameraman, cameraman jo. Photo ta chitili pon bomlo kijui. Pia hadi lapu ne lo. Em do bor siong si ekdom lapu. Dan lo, pale pale he tunnel an yo. Pu nanglangdun bombo nelitum ta. Pen alom neli tame vlogs abang upload le pinlo si ako non continue thupo. Pordan pen hadi don marli. Yo. Road abang thuke langmepik an lo don marli yo. Road lo weather lo hadi. Yo. Pulo don marli dei nanglang thupo mo kadokave ta. Turning pik an jo. Yo. Than than yo. Oh. Oje maro lo lake yo. Ha? Wara jo. Oh, jo. Lang don marli dei, le dapo, le dapo, bisu. Ha? Oh, bhai, oi, oi, oh, bhai. Don marli vangbom vangbom pen non dak hadi ho, Rokdak hadi vang lailo yo. Dei me chine Rokdak. Adim Rokdak langmepik an. Oh, jo. Reels kelang me hadi, mane langmepik ma hadi dak alom so kesang thulo jo lang yo, ingtuipikpik yo lang, inglong si Rokdak, Rokdak amatsi Rokdak pu koklo neli abang e. Yo lang pu aphi jo lang pu ho. Mane di kego turning o pu ya adim. Yo. Gari vang jam yo lam abang e. Tovar hadi meme ekdom longle kangrai po hadi cholom po he ihi, ihi na close check, ihi na close check yo lason jo divert nang o tovar abang he. Jo lang don marli yo pulo ho non pusi damthupo. Jo kangtuitui hadi yo. Yo. Pen ho bang. Ana kangtuitui le Dima Hasao district ta ekdom ipo malo. Non pulo ho chelo pon plot po. So dak arleng, arleng airport start up che choklo. Don marli non dak Rokdak along pen kedam thulo dei yo. Yo puga aphi dei yo. Non ne pulo yo. Yo Rokdak u nang yo. Turning lok lo sung nani yo. Paklang ponthot de don marli nang lang pamin ho. Kai lam lo tovar kai de ekdom. Rong dak. Dak an lo don marli ho. Mane song tenan ke start up check chok lo. Yang tu sap sap pasi chok. Oh, yes, yes. Excited lam lo don marli. Tunnel kethek kelong ipang. Aphrang kevang ke, first time kevang ke, shooting non, second time ko. Non excited lam lo yo. Oh, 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 oh. Turulop, turulop. Yo, udah yo. Ya, pada don marli le apo. Yo guys, finally tunnel arlo nanglo de lo de yo. Nanglo yo lake. Tunnel arlo, arlo lo. Yo, nanglo. Pura lo. Ya, pu ha hong plat ambo. Kangting so li yo. Light pideno. Light pideno. Light pideno. Oh, pura plat ambo de don marli. Don marli, nelitum finally na tunnel nanglut-etlo, nanglut-et pen pu nangplat-etlo ho. Yo. Yo, pu avi langmepik ke don marli. Pu henlo adim ke langme ta li langdak ta li. The ning hang papleng. Lale don marli lang yo. Oh, yo. Habis. Klang pade ha. Don marli. Tunnel arlo le yo. Hello. Hello. This is the last contestant, Chikung Angmi phu. क्या बोला तूने? Oh my God, English. Angtong damai se don marli yo. Hello. Check, check. Hello. Hello, hello. Oi. Light damjui bo, ingting sa. Lalo don marli tunnel yo. Mo nanglitum ta nangjui, ta nangjui no. Adim ai po hello. Mane, ason lo ho. Dima Hasao district mati di masi langmesen adim ang he. Non ladak photo chiti pon lang po ho, dah ho. Alom su. Sila lo, anke ladak te damthupo, anke tovar shooting lapu ji ponpo. Sila pu nanglam lo mo de don marli ta. Don marli kedamlo. Tunnel pen, tunnel arlo lutbomlo. फिर मिलेंगे, दिल से दिल तक, अंधेरा हो रहा है ये। Hello, hello. Test, test. Ingtingpik an don marli arlo ke yo, current damjuilo, alam abang ke. Don marli itum vangbom vangbom pen hedi dak tunnel pen kevang anlo, non dak deng anlo ho. Dak de nangpaklang pu yo. Landslide hedi, longle kangrai apu he yo. Apu hi aru nathu ke block chek lo, aso dak ke. Yo la la yo thekong bo yo. Klang pame po de. Yo ho lake, ho dak si block lo. Lancho lo cheleng so dak abang yo. Chulom arve jang pulo non ta ilong longle adim ke non akimi kangrai ason dolang. Ta ho dan yo. Yo. Pu avi lang yo don marli yo, ekdom yo. Langmepik an yo. Avi lok seng paklang lo de don marli pini ke yo. Langmepikpik an yo. Sono langmepik lama avi mukha ekdom ning samjin lama. Oh, langmepik an. Yo. Langmepik la dream. Inglong, inglong, inglong theklong nanglitum. Lang kili ak ke mama jo. Lang kame nanglitum lang kame. Lang abang ning sampik lo don marli no phong abang mai chui phong ke abang hedi mane su hadang nangle si kangting amatsi julong ada pini la sa dapin mai julo juta julongpik an. Ini ning samjin lo guys. No ke mo hotel lo man chupon de thek ning arong te. Kopu hedi langmepik an don marli. Atovar chini ya delo kisune phan te. Kuben suno mati aleng ke kan. Kote suno polo. Nerok pik lo tho bonduk ta. Nerok lo. Don marli dak pen ko dam thupo pulo dei. Ko along along nangpaklang pon bompo. Nakamura. Nakamura sir. Don marli non vangbom vangbom pen non itum dak anang lelo don marli ho. Non dak isi ding, mane Dinglen hedi over bridge pulo. Pada anang lelo. Lasi la pedak pen itum kedam. La kadokave nangthan paklang lo don marli, pine lahai longle kangrai pine hai tame dopik lang non same kangrai mi kangrai mi hai tame dolang. Lasi lalo lapen non ke time abang ke jo 5 po, 4 lo. Si ko-an pune hem le chinidetlo 6 alom tahai po bon. Si non dak anang lelo, non dak an ke rest la. Rest abang ke lahai. Sapso ere be mamek don apu. Keng pon apui phrai pon ke dak pen dam thupo pelo don marli lasi. Son ma langme langno ma mo itum comment along than de noi. Like, comment, share tenir noi lapen aso se neli channel along support non lapen nangtum lang chechera subscribe noi. Ado tame chuning ra don marli. Oh, bondo ke, kelang ong no. Oh, bondo, bondo. Lesi lo, lesi lo ya. Halo don marli. Ladak ta adim langmepik ho yo, ingting ko dai ne photo chituli po lang polo ning matha ke masi yo kangting. Try dat pahen ta. Yo. Dak bai ta alom se pasang lo. Pedak pen mati di don marli. Amatsi lo. Itum ta ekdom ere bam se. Ere bam pedak hem pen nangcholo amatsi. Itum an chuchipin nang dak ke hotel ta me an meme det. Amatsi direct hat Diphu ekdom. Chipang non sodai chipangchir pon pame po hat Diphu si chompo ya lo don marli. Ekdom korsu korsu po chu hai thao. Tong re khok si chopo ya lo ning matha. Lasi don marli pini a-vlog si neli la-an pading delo la-an helo. Lasi mon kaprek a-vlog mate next a-vlog song netum chetong thu nang. So vlog si la-an helo. Ningtum kecheng pen kejut an netum kelang pon thu nang choro lo. Sola bondo pini ni lang ma. Kajut nang bolan lagi cho hai paklang nang logo. Je lo. Angkang chiro. Cho tingkleng lo. O tingkleng lo. Lasi lalo don marli de, kadokave tame dome thame lo. Pini ke la-an helo. Bye bye. Ya books. Kardom.